Molweni, nguSive kwakhona. Siyaqhubekeka ngokudibanisa namhlanje. Kwezi vidiyo sidlulileyo besisebenzisa amanani asezantsi, njengo-3 no-2. Besisebenzisa nama-orenji. Xa sibala sifumana uba ama-orenji ethu azoba 5. Siyayazi uba loo nto iyafana nokudibanisa u-2 no-3. Ekugqibeleni sifumana impendulo ka-5. Sifunde nokusebenzisa umgcamanani. Sizoqala ku-0 sinyuke siyophela ku-14. Sizofuneke siqale ngokuma ku-3 sihambe iindawo ezimbini. Sizotsiba kabini siyophela ku-5. Niyabona uba u-5 lona simfumene kumgcamanani wethu uyafumana la 5 simfumene phaa phezulu. Sithandile singaqala ku-2 sinyuke kathathu. Loo nto ithetha uba sizotsiba kathathu sisuka ku-2. Ekugqibeleni impendulo yethu isafana isengula 5. Ngoku ndifuna ujonga amanani amakhulu. Masithi sino-9, kuye sizodibanisa u-3. Singasebenzisa ama-orenji. Hayi kodwa namhlanje masisebenziseni iinkwenkwezi. Masithi ndibona iinkwenkwezi ezili-9. Emva kwexeshana ndibone ezinye ezintathu. Xa ziphelele zingaphi iinkwenkwezi endizibonileyo namhlanje? Iinkwenkwezi endizibonileyo xa sizibala siyabona uba ziyi-12. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-12. Xa sijonge kumgcamanani wethu siqala ku-9. Sizotsiba kathathu sisuka ku-9. Sizophela sisima ku-12. Lo 12 simfumene kumgcamanani wethu uyafana nempendulo yethu. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-12. Ngoku masenze amanani amakhulu njengo-27 sidibanise u-15. Asizokwazi ukusebenzisa ama-orenji noko ngoku ngoba u-27 linani eliphezulu. Mhlawumbi singasebenzisa nomgcamanani kodwa naleyo izazitsala. Ndizanibonisa indlela elula yoyenza le nto. Ndifuna nimamelisise ke ngoku. Laa ndawo u-7 ame kuyo sithi yindawo yee-ones, ngoba u-7 uyafana nokudibanisa u-20 no-7. U-7 yena siyamazi uba ngoo-1 abayi-7. Laa ndawo u-2 ame kuyo sithi yindawo yee-tens. U-20 uyafana nokuthi sino-10 ababini. Ngenxa yaloo nto sizawubeka u-2 kulaa ndawo yee-tens. Ngoku sizodibanisa onke amanani ame kwii-ones. Emva koko sizodibanisa onke amanani ame kwii-tens. Masenzeni nizobona. Sizodibanisa u-7 no-5. Masijongeni kumgcamanani wethu uba u-7 udibanise u-5 uzasinika ntoni. Siyabona uba sizotsiba ngayi-5 sisuka ku-7 siphele ku-12. Loo nto ithetha uba u-7 udibanise u-5 uzasinika u-12. Ngoku sifuna ubhala u-12 wethu kulo mbuzo wethu. Kuzofuneke sibeke u-2 phaa ezantsi. U-1 yena kuzofuneke simbeke phaa phezulu ecamko-2. Siyamnyusa. Le nto siyenza ngoba u-12 uyafana no-10 udibanise u-2. U-2 siyamazi uba ngo-1 ababini. Ngoku sizodibanisa la 1 no-2. Singayenza kwinumber line yethu le nto. Singaqala ku-1 sihambe iindawo ezimbini sifike ku-3. Kodwa funeka ningalibali uba ukhona nomnye u-1, kufuneka siphinde sihambe kanye siphela ku-4. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-4. Lo 4 sizambeka phaa ecamkwalaa 2 besimfumene ekuqaleni. Impendulo yethu iphelele ngo-42. Niyabona uba le nto icuthe ixesha ebesizalisebenzisa uba besinozoba ama-orenji okanye umgcamanani. Masenzeni omnye umzekelo. Masithi sino-78 kuye sizodibanisa u-3. Sijonga indawo yee-ones kuqala. Sizodibanisa u-8 no-3. Siyayazi uba xa sidibanise u-8 no-1 ngu-9. Xa sidibanise u-8 no-2 ngu-10. Inoba ke ngoku xa sidibanise u-8 no-3 ngu-11. Sino-1 kwii-ones. Kuzofuneka sinyuse omnye u-1 lo ka-11 simbeke phaa ecamkwe-7. Sizodibanisa u-7 no-1 sizawufumana u-8. U-8 wethu sizambeka phaa ezantsi ecamko-1. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-81. Ndiyathemba uba niyabona uba asizosoloko sinyusa inani ngoba amanye amanani awazosinika amanani amakhulu. Masithi sino-56 kuye sizodibanisa u-2. U-6 udibanise u-2 uzasinika u-8. Akho nto efuneke inyusiwe apho. U-5 yena akho nto sizamdibanisa nayo, loo nto ithetha uba sizamhlisa enjalo. Impendulo yethu iphela ingu-58. Singazoba nomgcamanani uba niyafuna. Singaqala umgcamanani wethu ku-49. Kodwa hayi, andiqondi izosebenza ncam leyo. Masiqaleni umgcamanani wethu ku-55. Siyophela ku-59. Ngoku xa siqala ku-56 sitsibe iindawo ezimbini, niyabona uba siphela sisima ku-58. Nantso ke impendulo yethu ngu-58. Sigqibile. Uba ikhona indawo endinilahle kuyo, ndiyacela nibuyele umva niphinde niyimamele.